Ma selles mõttes ütleks kohe, et me tegime küll hirmus palju slaide ja kõike, aga meil on isegi sellised väiksed apsakad, et meil ei ole tegijate nimesid siia pandud ja kõike muud sellist. Ja meil on ikkagi väga nagu pinnapealne ja meie mõte jäi pooleli, et me ootame nagu järgmist nädalat, et saaks sellega nagu jätkata. See ala. Esimene asi, mis ma võib-olla nagu erinev teistest. Me ei saa seda asja vaadata niimoodi nagu teised, et me, see ette antud punane raam. Me peame vaatama jõeni. Peame tulema siia maani välja ja see linn läheb nagu siit hakkab peale. Ja see oli üks asi, mis oli esimene arutelu meil, et kas me räägime eraldi keskusest või me räägime Tartu linna osast. Siis, et me jõudsime ka selgelt, et me ei saa siin mingist vallakeskus. Tegelikult vallakeskus võiks olla niimoodi, et iga nädal liigub mööda valda ringi ja käib eri külades ja see ei ole see, et mingi Tartu äärelinnas kuskil on äkki vallakeskus. Et tegelikult on Tartu linna osa. Ja vaatasime seda ala ja analüüsisime ja hakkasime just nagu mõtlema, et mis on ja kui suur see on ja kuidas me hakkasime funktsioonidest peale, et toome see erinevaid funktsioone. Ja siis võtsime Tamme staadioni, kärpse must siin nagu selle ala peal. Lõunakeskus, tõssime siia, arutasime, et ehitusmaterjalide poodi on siia vaja ja no, mingid sellised asju, mida inimesed on soovinud ja tahtnud. No, see on nagu, see päris kärpse must ei ole, aga tegelikult siia alale lõtva paneb selle ära, mingid küsimust ei ole. No, mõtlesime elurajoonide peale, Tähtverest võtsime ühe tükikese toime siia. No, siin seda maastaapi on... Siis just Karin ja Toomas rääkisid, mis te rääkisid, et 4000 elaniku või? Et rohkem nagu 5000. Ära karda, küll nad tulevad. Me vaatasime, et Anne linna kopid siia naksti ära. Ei ole mitte mingit küsimust, ole 30 000 tood siia ära niimoodi, eks ole. Nii et siis hakkad aru saama tegelikult, mis on need mastaabid, millega me nagu käitume. Pariis. See just need mõtled, et võrdlus Pariisiga ja miks me selle siia panime, hästi oluline. Ikkagi suurel ekraanil on halvasti näha, aga vaadake Pariisi linna struktuuri ja tänavate tihedust. Ja nüüd vaadake nagu seda ümbrust, mis siin on. Ja see oleks võib-olla meie kriitika kõikidele eelnevatele. Et te kuidagi olete jäänud nagu kinni sellesse, et on olemas mingid lennurajad ja mingid olemasolevad tänavad ja nad on nagu tegelikult meeletu maastaabiga. Et tegelikult selle koha peal, mis on nagu meie võib-olla ainuke nagu suurem sõnum ongi see, et siia tuleb luua täiesti selgelt uus ja normaalne linnalik struktuur. Et see on nagu siukene võib-olla nagu teistest presentatsioonidest erinev. Korraks oli raadi identiteedist. Me näitame seda korraks ja vahele kiiresti selle mõttega, et noh, kõik need lennurada ja mõis on siin ja me jõudsime maastikuni ja kõik hästi palju on kuidagi selle nõukogude ajaga seotud, aga tegelikult on siin vabadussõjatalud, mis on üks osa sellest olnud ja tuli ka uuesti mingi vabaduse teema, et vaat, kui saaks raadilt selle nõukogude sõjave välja, vaat, siis me oleme uuesti vabad, et mingi Eesti vabaduse teema on siin nagu kogu aeg sees olnud ja panime sisse ühe slaidi ka, kus on näha ka see Eesti aegne lennuvälja rada, mis on siis selle nõukogude aegsega nagu sarnane. Ja need Eesti aegsed talud, mis seal on, eks ole, tegelikult see võiks tulla siia nagu edasi. Nii, sellest teemast on juba räägitudki, et see raadi on natuke nagu välja lõigatud ja küsimus on, kuidas see muutuks nagu Tartu normaalseks linna osaks. Võib-olla siin juures on see just oluline, et tänaseks päevaks on tegelikult sellest tordist nagu üks tükk välja jäänud ja nüüd selle tordi tüki küpsetamise osas, noh, see ongi hästi pikk protsess, et seda Anne linna või Pariisi sinna küpsetada. Ja tegelikult me ei peaks ja ei tohiks mõelda niipidi, et meil on nagu kuskile kiiret, vaid pigem vastupidi tegelikult, et teades, kuidas see areng käib tänasel päeval nii-öelda Exceli tabeli järgi sageli arendajatel, siis mida kauem meil läheb aega selle torditüki küpsetamisega, seda paremini see Exceli tabel hakkab andma erinevaid võimalusi välja, sest ta muutub järjest rohkem kesklinna, siis nii-öelda Tartu mõistes kesklinna lähialaks. Iga samm, mis me seal teeme, tegelikult väärtustab seda keskkonda kõvasti. Minnes tagasi selle esimese kaardi juurde, lennurajad, see kuju, kõik nii ja naa, ja siis on see tänavate võrgustik.
mis ongi täna, ma hommikul tulin taksoga või sõitsin vallamajja, siis taksojuht ütlebki, et no siin on see linn, sinna väga ei ole mõtetki minna, et seal ei ole midagi eriti, või ta on nagu täitsa ära lõigatud. Ja nüüd, et mitte nende lennuradade ümber ja sinna mingit peatänavad teha ja kuidagi nagu suruda sinna seda, tuleks tegelikult tekitada terviklik linnastruktuur, normaalne tänavate struktuur. See, mis on praegu puudu, seda tuleb lihtsalt nagu see normaalne linnaruum, inimmõõtmelised tänavad, kõik see. Ja see ei ole küsimus mitte raadil eraldi, vaid Tartu linn peab normaalselt niimoodi küpsema sinna välja. Noh, see on see nagu meie nagu mõneti sõnum ja mõte. Ja hästi palju räägiti parkimiskohtadest ja kuidas ikkagi teed, noh, et nagu kas on kaks parkimiskohta korterile või teeks reegli üks või teeks üldse autovaba linna. Siis mõtlesime ka, et see on tegelikult selline küsimus, et täna inimestel ei ole, kuidas me ütleme, et ei saa autot parkida, nad ei saa seal elada, kui nad ei saa autot parkida. See on eluliselt vajalik. Aga mis moodi see probleem lahendada nii, et nagu seda autot tegelikult ei olekski vaja? Siis mõtlesime, et mingi tugev ühistranspordi koridor peaks niipidi nagu läbi linna minema, mis seoks selle linna tervikuks ja ka selle ala. Ja siis me mingisuguseid tegime jube teaduslikke jooniseid siin, eks. Tegelikult see on ühistranspordi koridor, mis ühendaks, ma ei tea, tuleks Ränilinnast nagu raadile ja veel edasi. Ja minu pärast see võib olla kiirbuss, see võib olla mingi nüüd juba natuke unustatud või unistatud trammiliin. Miks mitte? Sirge, kiire, mõnus ühendus, äärelinnas on 500 meetrit bussipeatuse või trammipeatuse, nii kesklinnas 100. Ja kui sa sellise asja ehitad ära, siis straadi on nagu, sul on mõnusad jalakäigu tänavad, rattateed, ühistransport, sisuliselt sa oled võib-olla 20 minutiga, sa oled raadilt ränniorus, et selline ühendus ja igasugune probleem mingite parkimiskohtadega kaob ära. Milleks? No, see on nagu see minu näide, et no, mul roostetasid autol pidurid kinni, kuna me nii vähe sõidame sellega Tallinnas. Et, no, et kui sul ei olegi autot vaja, inimesed no, hakkavadki taksoga sõitma. Edasi. Tänavate struktuur. Kuidas me siis saame selle linna nagu Pariisiks? See mõneti on see võib-olla nagu selline konflikt. Et kui meil on ühes küljes tohutu mõõtkava, teises küljes me tahame sellist elavat ja inimmõõtmelist linnaruumi. Ja ma tunnistan, et me jäime natukene nagu selle teemaga nagu pooleli, aga me põhimõtteliselt teeme sellise väikse visuaali, et meil on palju slaide ja me saame kiiresti, mis moodi see linn siin areneks ja tuleks ja täieneks ja läheks. Ja selle nagu selle nii-öelda mõte oli see, et ta ei peaks, see arengi peaks olema niimoodi, et ühest servast hakkab minema ja siis järjest läheb, vaid tegelikult selle nii-öelda arengu sisse peaks jääma vahepeale tühjasid ruume, et noh, me kõik teame, et on ju kõigepealt tulevad elanikud ja siis tulevad teenused ja kui elanikega järjest minna, siis teenuste jaoks pole pärast ruumi enam, et just selles nagu mõttes on see, et see areng peaks olema veits nii-öelda sigri-migri ja peaks olema arvestatud seda, et pärast saab tegelikult teenuseid tuua, mida on vaja. Et jätta mingid tühjad kohad kuhugi siia sellel arengul. Nii, kui üks meie oluline mõte oli see, et tõesti tekib tihe linnastruktuur ja me vaataksime sellest nagu suurest maastaabist välja, siis teine, no ei saa ülega ümber need lennurajad. No ükstas kõik, mida me ei suuda või proovi nagu teha, nad on. Ja siis ongi nagu see, et kuidas me nagu defineerime need lennuradas või mis me teeme nendega. No täis ei ehita. No täna on tehtud siin mingid autoteed. No sõidetakse, kasutatakse autoteedena ära. Aga me mõtlesime, et võikski tekida selline naljakas tühi ruum. Tühjust on siin palju räägitud. Aga lihtsalt selline majade vaheline hiiglaslik nagu sellist ruumi ei ole peaaegu mitte kuskil maailmas. No, ja Eestis eriti, see on tõesti hiiglaslik ruum ja no mida iganes me seal teha saame, see me nagu reserveerime selle, hoonestus on ümberringi, elu käib, aga me saame siin mida iganes teha, küll me siin otsisime erinevad näiteid, see põhimõtteliselt võib seal rallid ka teha, paraade teha, messe teha, mingit tänava värke, no kõike, mis me nagu vaatasime
jõuluturu tahaks Raekoja platsis pihta panna , eks ole , siia tuua , mis saab suurema teha . ma ei tea , vabariigi , mis asja , Euroopa pikim uisuraja , eks ole , no mida iganes välja tuleb , et see jääbki selliseks nagu tühjaks ruumiks ja elu ütleb , mis sellest saab ja hoonestus on selle ümber . paar mõtet veel , aga siit aitab küll tegelikult ah, . üks mõte veel , lihtsalt ka hästi kiire , meil olid ka skitsid ja nüüd me nagu sellele hoonestuse mastaabini ei jõudnud , kuna aeg sai otsa . aga väike mõte ka , et äkki need hooned uued , mis tulevad , võivad olla nagu võtnud nagu malli sellest , et siis aerofotodel tunnevad kõik selle linna ära , et kui selliseid nagu hobuseraudu teha sinna . Neid vaatekoridore ja asju samamoodi nii-öelda veel pikendada . rohelised alad , vaatekoridorid kõik , aga jah , mõtteid on palju . aeg sai otsa õnneks . aeg sai otsa . jah , see no, aega meil on . ei , see oli järjekordselt väga põnev , sest see teie mõttekäik lähtus hoopis teistest põhimõtetest ja selle Pariisiga võrdlemine on selle tänava struktuuriga on väga põnev asi .